Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan mereview Holesaw untuk melubangi Paralon atau instalasi yang lainnya. Ini ada 13 Holesaw, itu ada pilihannya masing-masing, ada ukurannya masing-masing. Ini yang sebelah kiri ini yang kecil-kecil. Ini yang paling kecil. Ini agak besar, biasanya untuk melubangi paralon yang kecil untuk output atau input. Bisa juga untuk dilubangi. Nah, itu agak yang besar, ukuran berapa itu, 32. Yang ini ukuran 38, jadi ukurannya banyak. Ini yang mana ukurannya? Kalau yang ini 44 ya, biasanya yang ini buat melubangi netpot. Kalau yang kecil berapa ini ukurannya 22 mm. Ini ukurannya 28, sama ya tadi. Ini ukurannya berapa ini, 35. Nah, ya, ini yang besar buat melubangi yang besar ini. Sekitar 54 juga bisa. Untuk aqua bisa pakai kayak gini ya, aqua gelas. Kalau netpot 44 mm. Ini yang paling besar juga bisa. Ada aqua gelas yang lebih besar bisa pakai itu. Nah, biasanya rata-rata hidroponik memakai yang 54 dan 44. Ada yang ukuran besar dan yang kecil. Ya, ini untuk memasangkan ke bor, kita copot dulu. Nah, lalu kita masukkan Holesawnya, ya seperti itu. Kalau sudah kita rapatkan, kita masukkan lagi bautnya, ya kita rapatkan biar tidak lepas. Ya, pokoknya yang rapat, jangan kendor, nanti bisa col. Setelah itu ini ada bor, kita kendoni lagi bornya. Setelah longgar, kita masukkan Holesawnya ke dalam bor, dan langsung kita tancapkan. Wah, kurang besar ini lubangnya. Ya, kita rapatkan, bahasa Jawanya kita sisetkan biar tidak lepas dari lubangnya. Nah, itu ada alatnya untuk menyisetkan biar tidak lepas. Setelah itu kita coba. Oh iya, untuk harganya ini sekitar 90 atau 85 sampai 90 untuk Holesawnya ini. Ya, itu harus dicoba.
riset. Gitu caranya. Nah, kalau yang kecil ini untuk mengganti matabur, fungsinya itu bisa diganti gitu. Sudah, kita kembalikan lagi ke semula. Jadi kayak gini guys, untuk melubangi paralon yang ada di hidroponik itu pakai itu. Oke, terima kasih, selamat mencoba.